Acercaos, muchachos, acercaos a la luz de las brasas. No tengáis miedo de la oscuridad del bosque, pues aquí, entre el aroma de la resina quemada y el susurro de las hojas, es donde los hombres y mujeres de verdad forjan su espíritu. Soy vuestro jefe scout. Me alegra ver que habéis seguido el rastro correctamente hasta este campamento. Veo en vuestros ojos esa chispa de curiosidad, la misma que brilla en los ojos de los lobatos cuando escuchan por primera vez el rugido de Shere Khan, o en los rovers cuando otean el horizonte buscando su propia ruta. No os he llamado aquí para daros un discurso aburrido. No, he traído conmigo algo mucho más valioso. Mirad este pergamino que sostengo. No es un simple documento técnico, es el libro de pistas definitivo. Contiene los secretos de un linaje antiguo, una sabiduría que os permitirá escalar la cumbre de vuestro propio carácter. Cada palabra que veis aquí es una señal en el camino para convertiros en verdaderos caballeros scouts. Pero las pistas no se leen con los ojos, se descifran con el corazón y se viven con los pies en el barro. ¿Estáis listos para la aventura? Pues ajustad vuestras pañoletas, que el fuego está en su punto. Sentaos cómodos, dejad que el humo os limpie los ojos. ¿Sabéis por qué llevamos esta flor de lis en el pecho? ¿Sabéis por qué, cuando saludamos, nuestros 3 dedos apuntan al cielo? Todo tiene un origen, y hoy quiero hablaros de nuestro gran patrón, aquel que cabalga a la cabeza de cada patrulla del mundo, San Jorge. Imaginaos por un momento que no estamos en 2026. Trasladaos conmigo a las tierras áridas de Capadocia hace casi 2000 años. Allí vivía un joven llamado Jorge, un oficial de alto rango en el ejército romano. Era fuerte, era respetado, formaba parte de la guardia personal del mismo emperador. Tenía el mundo a sus pies, pero Jorge no era un soldado común, era un hombre de promesa. Un día, el emperador ordenó algo terrible: perseguir a quienes pensaban diferente, destruir sus templos, pisotear su honor. ¿Qué hizo Jorge? ¿Se quedó callado para salvar su pellejo y su riqueza? ¡No! Se puso en pie, rompió los edictos de injusticia frente a todos y confesó su verdad sabiendo que eso le costaría la vida. Ese, muchachos, es el primer gran acecho que debemos aprender, el acecho a nuestra propia cobardía. Jorge prefirió el martirio antes que faltar a su integridad. Por eso es el modelo del caballero scout, alguien que antepone sus principios éticos a su seguridad personal. Pero la historia no termina en los libros de historia. Ahí empieza la leyenda. Se dice que Jorge llegó a una ciudad llamada Silene, donde un dragón monstruoso, con un aliento que envenenaba hasta los pensamientos, tenía a todos aterrorizados. Exigía sacrificios, primero ovejas, luego personas. Y un día, la suerte, esa caprichosa, eligió a la hija del rey, la princesa Cleolinda. Imaginad la escena, la joven caminando hacia la cueva, el miedo paralizando a toda la ciudad. En Dr. Gay. Y de repente, cloc, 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 aparece Jorge en su caballo blanco. No se dio la vuelta. No dijo: eso no es asunto mío. Él estaba siempre listo. Arremetió contra la bestia con su lanza de plata. Pero escuchad bien esto, porque es la lección más importante de esta fogata. Jorge no solo mató al dragón para demostrar su fuerza. La leyenda cuenta que lo amansó y la princesa pudo guiar a la bestia con su propio cinturón. ¿Qué significa esto para nosotros en nuestro campamento? El dragón no es un lagarto gigante con alas. El dragón es el egoísmo, es la injusticia, es la pereza que os dice: no hagas hoy tu buena acción. Ser un caballero scout significa usar nuestro poder no para dominar, sino para proteger al vulnerable y restaurar la paz. San Jorge es nuestro patrón porque no evitó el peligro, avanzó hacia él con toda su potencia y confianza.
Y así debemos ser nosotros. Cada vez que defendéis al compañero que sufre burlas, cada vez que limpiáis un bosque que otros ensuciaron, estáis clavando vuestra lanza en el costado del dragón. Nuestra ley Scout es nuestra armadura y nuestro honor es nuestra espada. No necesitamos metal, necesitamos carácter. Escuchad, patrullas, el viento sopla desde el este, trayendo el polvo de los desiertos de la antigua Roma. Ya os hablé de la leyenda, de esa imagen brillante del caballero y el dragón que adorna vuestras insignias. Pero un scout no se conforma con cuentos de hadas. Un scout busca la pista real, el rastro de sangre y honor que dejaron los que caminaron antes que nosotros. ¿Quién era realmente ese hombre al que llamamos nuestro patrón? Su nombre era Néstor, aunque el mundo lo conoció como Jorge. No era un personaje de fábula que vivía en un castillo de nubes. Era un oficial de carne y hueso, un líder de hombres en el ejército del emperador Diocleciano. Imaginadlo, joven, fuerte, con una carrera brillante por delante. Tenía el favor del hombre más poderoso de la tierra. Pero entonces llegó la prueba, no una prueba de fuerza física, sino la prueba del acecho moral. El emperador emitió un edicto, una orden cruel para perseguir a los cristianos. Jorge pudo haber mirado hacia otro lado, pudo haber dicho solo sigo órdenes. Pero un caballero scout sabe que hay una ley superior a cualquier orden humana, la ley de su propia conciencia, el primer artículo de nuestra ley scout. El scout es una persona de honor. Jorge fue al centro de la ciudad, tomó ese edicto de injusticia y ante los ojos atónitos de los guardias lo rasgó en 1000 pedazos. Sabía lo que vendría: arresto, tortura y finalmente, aquel 23 de abril del año 303, su ejecución. ¿Por qué os cuento esto mientras el frío cala en los huesos? Porque esa es la verdadera esencia de nuestra promesa. No es una promesa para los días de sol y desfiles, es una promesa para cuando el mundo te pide que seas deshonesto, que seas cruel o que ignores al débil. En Mafeking, cuando estábamos rodeados y el hambre apretaba, vi a jóvenes como vosotros actuar con esa misma integridad. No tenían armaduras de acero, tenían el uniforme de la responsabilidad. Jorge de Capadocia es vuestro patrón porque nos enseña que el dragón más difícil de vencer no está en una cueva en Libia, sino en nuestro interior. En las tierras de Lituania, los scouts tienen una máxima que me encanta: exterminar el mal en el mundo, pero primero que nada en uno mismo. En sí. Esa es la verdadera cacería. El dragón de la mentira, el dragón de la envidia, el dragón de la indiferencia. Mirad allá, hacia las sombras del bosque. Un scout no teme a la oscuridad porque lleva una luz interna. San Jorge no fue un mártir por tristeza, fue un mártir por convicción. Era un oficial romano, un hombre de disciplina y sentido del deber. Por eso, cuando os pedimos que vuestro uniforme esté limpio, que vuestros nudos sean firmes y que vuestra palabra sea ley, estamos siguiendo el rastro de aquel oficial de Capadocia. Él renunció a la riqueza, al estatus y a la vida misma por no traicionar su fe y su honor. Eso es pionerismo del espíritu, abrir brecha donde otros se acobardan. En ser un scout hoy significa ser ese Jorge moderno que en medio de la ciudad o del campo se atreve a decir: esto no es justo y yo no participaré de ello. ¿Habéis oído hablar alguna vez de la mesa redonda del rey Arturo? De esos hombres que se sentaban en círculo para que nadie fuera más que nadie, pero todos fueran uno solo en el servicio. Cuando fundé este movimiento en la isla de Brownsea, no quería crear un ejército de soldaditos de plomo. No, quería crear una caballería para el siglo XX.
Tomé ese antiguo código medieval, el de no mentir jamás, el de ser cortés con las mujeres y proteger a los niños, y lo destilé en algo que cualquier muchacho, desde las selvas de la India hasta las calles de Londres, pudiera llevar en su mochila, la ley Scout. Muchos creen que la caballería murió con las armaduras pesadas y los castillos de piedra. ¡Qué error tan grande! La caballería Scout es democrática. No necesitas ser un noble de sangre para ser un caballero. Solo necesitas nobleza de espíritu. Vuestra armadura es vuestro carácter y vuestra espada es vuestra voluntad de servir. Mirad vuestra pañoleta, no es un adorno, es el símbolo de vuestra promesa. Al igual que los caballeros de antaño hacían un juramento antes de recibir sus espuelas, vosotros hacéis una promesa que os une a una hermandad mundial. ¿Y qué dice ese código? El scout es una persona de honor. Esa es la base de todo. Si un scout dice, por mi honor que es así, significa que es así, tan cierto como que el sol sale por el este. En mis viajes he visto cómo este código transforma a los jóvenes. En los países de la Commonwealth, los mejores de entre nosotros, los que alcanzan la cumbre del pionerismo, son llamados King's Scouts. Ellos desfilan en el castillo de Windsor, no para presumir de medallas, sino para recordar que el servicio al país y a la humanidad es la tarea más alta de un ciudadano. Pero escuchad bien, no hace falta estar en un castillo para ser un caballero. La caballería Scout se vive en el buen turno diario. Esa pequeña acción, a veces invisible, de ayudar a alguien sin esperar recompensa. Eso es lo que nos diferencia del resto. El caballero antiguo buscaba la gloria. El caballero Scout busca la utilidad. Recordad el 23 de abril. Es nuestro día, el día de San Jorge. En ese momento, en cada rincón del planeta, desde las montañas nevadas hasta las llanuras calurosas, vuestros hermanos Scouts se reúnen para renovar esa promesa. Es un rito de unión. Al repetir esas palabras, recordáis que no estáis solos en la lucha contra el dragón del egoísmo. Formáis parte de una red global de constructores de paz. Incluso cuando el mundo se detuvo por las grandes pestes o crisis, como ocurrió hace no mucho, los Scouts no se escondieron. Usaron sus herramientas digitales, sus señales de humo modernas para seguir prometiendo servir a los demás. Porque un caballero no deja de serlo cuando se quita el uniforme, lo es en su corazón, incluso estando en casa. Cada vez que cumplís vuestro deber para con vuestras creencias, vuestra patria y vuestro prójimo, estáis sentándoos en esa tabla redonda universal. El escultismo es un estilo de vida proactivo de integridad y lealtad. No seáis scouts de escaparate, sed scouts de acción, de esos que dejan el rastro de la justicia por donde pasan. Mirad esas estrellas, patrullas, son el mismo mapa que guiaba a los exploradores en el desierto y a los caballeros en sus cruzadas. Pero hoy no vamos a hablar de cómo orientarse con la brújula de metal, sino de cómo orientar la vida cuando el mundo se vuelve un matorral espeso y oscuro. ¿Sabéis? En mis años de acecho aprendí que un hombre puede tener los mejores mapas del mundo, pero si su corazón no tiene un norte claro, terminará dando vueltas en círculos hasta que el hambre o el desánimo lo alcancen. Por eso, hace mucho tiempo, decidimos que cada 23 de abril no solo recordaríamos una leyenda, sino que realizaríamos el acto más valioso de un caballero scout, la renovación de la promesa. Imaginaos que en este mismo instante, mientras el humo de nuestra fogata sube al cielo, hay millones de hermanos vuestros haciendo lo mismo. En las selvas de Brasil, bajo el sol de Curazao, en las montañas de Portugal,
federal o en los distritos de Inglaterra. Es un hilo invisible que nos une a todos. No importa si eres un lobato que apenas empieza a rastrear o un rover que ya recorre largas distancias. Ese día todos volvemos a decir aquellas palabras: prometo por mi honor. Esa no es una frase que se diga de labios para afuera. Es como el acero que se templa en el fuego. Al renovarla cada año bajo el signo de San Jorge, estamos diciendo que, a pesar de los tropiezos del año anterior, estamos siempre listos para empezar de nuevo. Me han contado que cuando el mundo se vio azotado por esa gran sombra que obligó a todos a encerrarse en sus casas, sí, esa peste moderna que conocisteis, los scouts no dejaron que su fuego se apagara. No, señor, usaron esas ventanas de cristal que llamáis pantallas para mirarse a los ojos y renovar su compromiso. Porque el escultismo no es un edificio, ni siquiera es este campamento, es una fuerza que vive en vuestra voluntad. San Jorge fue un oficial que no se rindió ante un edicto injusto, y vosotros no os rendisteis ante el aislamiento. Eso es pionerismo del alma. Y mirad qué curioso es el rastro. En cada lugar el caballero scout le pone un color diferente a esta fiesta. En Cataluña, los scouts celebran la victoria sobre el dragón regalando libros y rosas, porque saben que la cultura y la belleza son armas más poderosas que la espada. En las islas del Caribe entregan la rosa de San Jorge a quienes ayudan a los que no pueden caminar, transformando la lanza del caballero en una mano tendida para el que sufre. Eso es lo que quiero que grabéis en vuestra mente. El uniforme nos hace iguales, pero nuestras acciones nos hacen únicos. No celebramos a un santo de madera en un altar, celebramos que somos una hermandad que prefiere la luz a la sombra, la verdad a la mentira y el servicio a la comodidad. Cada uno de vosotros es un Jorge en potencia. Vuestra princesa a la que rescatar puede ser el medio ambiente que agoniza o un compañero que sufre en silencio. Vuestro dragón puede ser la intolerancia. Pero recordad, cuando renovamos la promesa, no lo hacemos solos. Lo hacemos como patrulla, como grupo, como mundo. Mantened vuestra palabra siempre joven. No dejéis que se oxide como un viejo cuchillo olvidado en la lluvia. Que cada 23 de abril vuestro corazón lata con la misma fuerza que el primer día que saludasteis a la bandera. El rastro sigue y ahora nos lleva a los altos honores, a esos lobos de metal que solo los más constantes logran avistar. En el escultismo, como en el rastro de la selva, hay señales que solo los ojos entrenados pueden ver. No hablo de huellas en el barro, sino de las marcas que el servicio deja en el alma de un hombre o de una mujer. ¿Habéis visto alguna vez esa pequeña figura de metal, un lobo oscuro que cuelga de una cinta verde y amarilla? Deteneos a pensar por qué elegí al lobo. El lobo es inteligente, es leal a su manada, es un explorador incansable. Pero el lobo de bronce, esa es una pieza de caza mayor. Veréis, cuando empezamos esta gran aventura en las Islas Británicas, entregábamos el lobo de plata. Pero pronto me di cuenta de que el escultismo no era solo inglés, era del mundo entero. Por eso, en 1934 creamos un honor que no conoce fronteras, el lobo de bronce. Es la única distinción que otorga el Comité Mundial. ¿Sabéis cuántos se entregan? Solo uno por cada 2 millones de scouts. Imaginadlo. Es como encontrar un diamante en una montaña de carbón. Pero no se entrega por ser el más rápido haciendo nudos, ni por tener el uniforme más planchado. Se entrega por algo que San Jorge nos enseñó en su martirio, la constancia inquebrantable en el servicio a la humanidad. Hay otros honores, como el emblema de San Jorge para los que guían el espíritu de los jóvenes. Pero escuchadme bien, porque esta es la pista que no podéis perder. Las
medallas y las insignias son solo metal si no hay un caballero scout debajo de ellas. Un scout no trabaja para ganar una condecoración. La condecoración es simplemente el rastro que deja su buena acción cuando ésta se vuelve una forma de vida. En Lituania, los hermanos scouts dicen algo que siempre llevo conmigo. Debemos seguir a San Jorge para exterminar el mal en Guardaosai y Sharikyuris. Pero primero en uno mismo. Ese es el verdadero honor, el que vence su propia pereza, el que domina su mal carácter, el que se mantiene siempre listo cuando todos los demás se han sentado a descansar. Ese ya lleva el lobo de bronce grabado en el corazón, aunque nadie le cuelgue nada al cuello. Mirad a los grandes jefes que nos precedieron. Ellos no buscaban gloria, buscaban que vosotros hoy pudierais estar aquí sentados frente a este fuego, libres y responsables. La jerarquía en el escultismo no es de mando, es de servicio. El que más alto llega es el que más se agacha para ayudar a un lobato a atarse las botas. No envidiéis las cintas de colores de otros. Caza vuestro propio rastro. Sed scouts de los que dejan el mundo un poco mejor cada día sin que nadie los vea. Porque el gran jefe de todo el universo, ese que puso las estrellas ahí arriba para guiarnos, conoce cada uno de vuestros pasos en el acecho de la vida. Escuchad bien, patrullas, porque el rastro que hemos seguido desde la antigua Capadocia hasta este fuego de campamento está llegando a su destino más importante. El aire de la madrugada ya empieza a refrescar, y con él viene la claridad que solo un caballero scout posee cuando entiende su verdadera misión. A lo largo de esta fogata hemos hablado de lanzas, de dragones y de caballeros, pero ¿sabéis cuál es el dragón más peligroso de este siglo? No tiene escamas ni lanza fuego por las fauces. Se llama indiferencia, se llama prejuicio. Se llama miedo al que es diferente. No eligió a San Jorge para que fuera un santo exclusivo de una sola iglesia. Ah, no. Lo elegí por su figura resuena en el mundo entero. En el mundo musulmán, en el Medio Oriente, en las tradiciones de Oriente. En todas partes se admira al hombre que es fuerte pero humilde, al guerrero que no usa su fuerza para oprimir, sino para restaurar la justicia. Por eso, el escultismo es la fraternidad más grande que la tierra ha conocido jamás. Mirad vuestra insignia mundial, ese nudo llano que rodea la flor de lis, es el símbolo de nuestra unidad. Hoy, el espíritu de San Jorge se ha transformado en lo que llamamos mensajeros de la paz. Ya no cazamos bestias míticas, ahora cazamos soluciones para que el mundo sea un lugar más respirable. Imaginad a millones de hermanos vuestros en este mismo instante, trabajando en proyectos para que todos tengan agua limpia, para que ningún niño se quede sin escuela, para que las heridas entre las naciones sanen. Eso es pionerismo de alto nivel. Hemos registrado miles de millones de horas de servicio. ¿Y sabéis por qué? Porque un scout no se pregunta, ¿qué gano yo? Sino, ¿cómo puedo ser útil? A veces me preguntan, ¿en GBP? ¿Cómo puede un joven de hoy ser un caballero en un mundo tan lleno de ruido? Y yo les respondo, mirad a San Jorge, él no era un hombre perfecto, era un hombre de promesa. Ser un caballero scout hoy significa tener el valor de escuchar al que piensa distinto. Significa usar vuestra voz para defender al que no tiene voz. En nuestras iniciativas de diálogo interreligioso, enseñamos a los scouts que el dragón es la intolerancia. Si lográis sentaros a la mesa con alguien de otra religión, de otra raza o de otro pensamiento, y lográis encontrar en él a un hermano,
Entonces, muchachos, habréis ganado la batalla más grande de vuestra vida. San Jorge dejó de ser un oficial romano para convertirse en el guerrero de la paz. Y vosotros, mis queridos lobatos, scouts y rovers, sois sus herederos. No importa si vuestro uniforme es verde, caqui o azul. Lo que importa es que bajo esa tela late un corazón que ha prometido servir. Es el momento de recoger vuestras mochilas, de apagar las cenizas con cuidado y de salir al mundo a demostrar que la caballería no ha muerto, que sigue viva en cada buena acción que realicéis. Hemos recorrido un largo rastro esta noche. Desde las llanuras de Capadocia hasta los desfiles de Windsor, desde el sacrificio de un oficial romano hasta el buen turno anónimo de un scout en una ciudad moderna. Habéis escuchado cómo San Jorge, nuestro patrón, no es un dibujo en un libro, sino una fuerza viva. Él es el coraje de hacer lo correcto cuando es difícil, es la mano que protege al débil, es la integridad de una promesa que no se rompe ni ante la amenaza más fiera. Él es, en definitiva, el espejo donde cada uno de vosotros debe mirarse para descubrir al caballero scout que lleva dentro. Ser un scout no es llevar un uniforme bonito o saber hacer un nudo de ballestrinque. Ser scout es ser un ciudadano del mundo que no espera a que otros arreglen las cosas, sino que se levanta y dice, siempre listo. Recordad que el verdadero dragón hoy es la falta de esperanza, y vuestra lanza es vuestra alegría y vuestro servicio desinteresado. Pero un scout no se queda sentado meditando. El pionerismo se demuestra con hechos. Aquí tenéis vuestras misiones para esta jornada. Llevadlas a vuestra patrulla, discutidlas en vuestro consejo de la roca y cumplidlas con honor. El acecho de la justicia. Durante esta semana buscad un dragón en vuestro barrio o escuela. Puede ser alguien que sufre soledad, un parque sucio o una injusticia pequeña. Idead un plan de patrulla para enfrentarlo y realizar una buena acción colectiva que restaure el orden, tal como Jorge hizo en Silene. La renovación del vínculo. Reuníos al atardecer y frente a una pequeña llama o bajo las estrellas, renovad vuestra promesa. Pero hacedlo con una condición. Cada uno debe mencionar una debilidad personal, su propio dragón interior, que se compromete a amansar este año. El mensaje de la rosa. Siguiendo la tradición de nuestros hermanos catalanes y de Curazao, entregad un pequeño símbolo de aprecio, una flor, un libro o una nota de aliento a alguien que realice un servicio callado por la comunidad, el barrendero, el bibliotecario o un médico. Reconoced en ellos el espíritu de San Jorge. La exploración interreligiosa. Investigad sobre un hermano scout de una cultura o religión diferente a la vuestra. Descubrid cómo celebran ellos los valores de la valentía y el servicio. Romped el muro del prejuicio con el puente del conocimiento. Muchachos, la fogata ha terminado. Las estrellas nos observan y el rastro nos espera al alba. No olvidéis nunca que la caballería es un camino que se elige cada mañana al despertar. Id ahora a vuestras tiendas. Descansad con la conciencia tranquila de quien ha decidido ser útil. Llevad la luz de este fuego en vuestro interior, y donde quiera que vayáis, recordad mi última petición. Tratad de dejar este mundo un poco mejor de como lo encontrasteis. Buena caza y largas lunas, mis caballeros.